APHLC lake mo pen itum asar J.I. Kathar alanglitum aphan ethan ponlo, ilitum eso issue lapen mo pirthe sini ruvetik labangso alongle itum kechelongverji aphansi akemang pon, hala helo APHLC atum akemang ke. Ladak keche kebe atum nangpacherai det nang pu ke lake minute second nangne. Seta ilitum akemang ke lahelo mati itum asar J.I. Kathar kemang ke lahelo, ilitum lahai pen chepejok nangji pu. Non ladak Timung arong, rong asar asopo alangli, ne sakuri longlo, ne arjulo alangli sopo aphan, kosonsi nang sakuri kelonglo pu. Omor Tisso aphan longle chiring phlikep un-e, thomkep un-e, pidet ansi sakuri kelong ta. Longle pen cholar setset nangnelo. Kali ma kalang? Ha? Ne nangpachobei kali kadi. Oh, longle pen cholar setset nangnelo. Hala keche kebe atum aphan ke, dak longle pen alarlelo, halatum aphan ke appointment pidetji. Itum vote chojok vek kepathevek abang aphan ke ako longle pensi kechola. Non Tuliram Ronghang ko-an alongle namlap kedi. Bithi phang along alongle an sot cherai la. Arjulong ateng lake Himanta ta ladak ta vangvang nang sumsum ke. Non itum Lumbajong arat aphan neli kachiningri kangtung lahelo. Longle jor-i nanglitum. Longle chojor nangne itum. Avelo, adim avelo itum. Longle jongsi kejorlo pulote mo nangli osomar atum ke. Non nanglitum ave angko ke jene tene lo parjuipo. Osomar atum mo phobarji lang anarji kini osomar jo. Itum alongle phelang lukson et lagi. Ahok alam lagi. Lasi ilitum un-an pen abang ke ilitum alongle phelang cherai komthip nangji. Longle kejor abang itum ington nangkok. Lumbajong arat atum. Lasi jasemet nanglitum aphan kachiningri lahelo. Ilitum alongle phelang, nanglitum methang methang alongle phelang, itum cherai kom senang. Kopi pusi itum keduklo, mo pen itum asar thanlo kedi. Voreng avarsai nangpipedet apot. Agriculture Department do kheti keklem aphan nanglitum. Pu pen nanglok, chili pen nanglok, kepana pen nanglok, karhi pen nanglok, kenong akhoros an nangpini, nangpipe latumsi sot cholaplo. Lasi non jasemet ilitum un-an pen abang ke ilitum Lumbajong angkang along angkangpin ilitum phuri laplo, ilitum non longle ave. Anglong anglong masi chojor arlo, jor arlo. Ladak non Tuliram Ronghang alongle mamuli kali kethe ladak. Non along che ala lang-ok hedi, lang-ok alam keduk klanglo hedi bang, Miya atum di, Keche atum, be, chorlulu thuwok wok lo he Karbi aphan. Lang-ok bon cheklo bodi. Arjulo te ke Tuliram Ronghang fishery pensi lang-ok ke supply longlo tho. Lata alanglitum ke pareng kali konane pen nangthok phun pu bodi, dak bi pu bo, dak pensi wholesale kepi. Ni, hala, alanglitum achainong kepangreng achainong along ke phen le phen lo tho, langle te langle lo tho. Rong asor atum aphan phen nge ron ye kam ye helo bing alam lo. Chainong aphansi vote, vote, vote kepajak. Ni, ahok lo lake dak nanglitum adung helo ke yo. Ha? Aphen arki pheo di lake. Chobai be di neli. Oh, ahok alam lo lake. Oh, itum rong asor atum phen ni chitum me hem ke rak proti. Alangtum aphan vote joklo, pehailo, pethelo. Mahala ke, kopilo kecheplang. Chainong aphansi phen, ceiling ke mesoso kali. Ni chainong atum vote kejok ma. Ja ho Tuliram Ronghang aphan vote kejok damlo jo, jersey chainong chejeng pon ronlo, oi, pu chethan ma. Chethan he ke di. Ana chainong aphansi kelang nathu. Are kopi akam alangli chainong aphan kelang nangpo. Kopi akam lo Omor Tisso atum la-an an rong asor alongle kechi nangpo di kali ma. Abagan amen pen, ador kekom amen pen. Hang bor-idetji pu nangchethan dun. Lasi ilitum lu nangnelo. Alangli jongsi kehailo pulote ilitum mo eso isu. Laso pirthe sining rire tik tik. Rure tik aphansi alangli kakam nangklem biji nangliphan neliphan. Anta ilitum chechini vangve. Anta non ladak PS ke nanglitum kechini peme si pahaidetlo. Lapen non itum APHLC atum haipo pu chinisi hedi. Tuliram Ronghang ke jopa dak dak. J.I. Kathar amen MA te ameta jangjelo. Brush ta kurirelo, breakfast ta kurirelo, anso ta chochelo, gari ta chethapthelo, kaita J.I. Kathar. Kesorsar long nangpo, kopi pulo pulote, ne laso anghoi pen kesung nangpo. Ahem kuti kuti ahem. Prai kuti phli pho ahem chetheng rai rai chetheng phun phun lo. Anke non ke pu arjap damlu nang ta anghap chingpu ang ahem nangji do. Bo. Di, ko-an a-crore me kikim non. Halahai ke nangli tangka lo, neli tangka lo, ilitum atangka lo la. Epharlo nangchojor abang aphansi ako jindabad ye Tata Mobile jangsi jangsi BJP meeting dun. Therak re mati. Oh, jindabad, jindabad no, jindabad. Aho alam lo. Jindabad ke no. Oh, anke hedi. Hala, kopune he. BJP lo workers atum. Oi. BJP lo la non Orunodoi form fill up ide itum longle ta ho. BJP meeting dunde te pu. Are Orunodoi kosonsi nanglitum kelongpo. All la kadokave constituency 26 pen, homosti 26 pensi 12,000 vet. Penang kasengson. Oh, nang longlelo, lasi konat huna nang longle. Oh, longle nangkoklo. Ahok alam lo lagi. Oh. Lo, atum si longto. Lake longchot alam ne nangthanpo he. Lake lahelo, jasemet. Ne kelongji de la theke lahelo. Mane 12,000 MC ola la Karbi Anglong constituency 26 atum aphan sanction lo de. Penang. Anke constituency 26 jongsi 12,000 pulote la thak-etlo pulote a constituency tin along kachetangji ke pak 400 bak si chetangji. Anke pak 400 amonit, bang 400 amonit ke Lumbajong along ke don 400 ke suse de. Alak dokok. Anke laso kepa-iji aphansi BJP meeting nangpadu nang pusi kepa-iji aphansi Orunodoi aform xerox thup pungge. Nangdun nai tha, oi, pu. Anke bang, kopi ha? Dunelo ho di puta lagi. Dunelo? Dunelo. Longdunde bo? Longdunde. Lalo, longdunde lagi. Mahota. Lasi. 500 he. Anta hala BJP a-workers atum 300 do. Konane ke 200 do. Form nang, ha. Nanglitum ke 300. Lake lason non next nang ke hadi. 300 nangji pu jongsi do pute netum aphan phone nang call ren ne chera bap kangsam men sap ren nang. Ahok lo lake. Poisa en longle lake. Poisa en longle lake. Lason ke. Oh, ahok alam lo lake. Oh, komatsi nangji pu ma lake hadi a-case ta doji lake. Poisa ke en chin ma rong asor pen he. Anke non arju thulong le hadi. Hemso non ke kipipo ta ho. 500 tho. 500 nangjoma non hemso nangpipo ta ho. Sarpimar atum aphan labe poisa kepachir. Re ekdom kam thir hono no. Oh. Mane local MAC aphan ta pinangji. Kadokave akhoros lo tho 500. Pini la. Ako jongsi hemso kelongle non kadokave do pute hadi, non census enbomlo, latum non inquiry dambomlo. Pinon block alongle BDO aphan itum puji. Ahok alam lo lake. Nangchethan komat si hemso kelongle ma. Nangchethan to BDO aphan pupo, Manja block a-officer aphan pupo, nangpapivekji nelitum lake, nelitum kam klempo. Lasi ilitum asa J.I. Kathar aphan pehai nang ma? J.I. Kathar aphan pehai nang ma? Pehai nang ma? Sar J.I. Kathar aphan pehai nang ma? Oh, lasi itum pehai thek nangji. Ilitum hailo pulote alangli ilitum aphan kam nangklempipo. Alangli ilitum aphan nang-arjappipo. Lahelo itum akenangji abangke.